sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot, dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Congratulations sa mga bagutang abogado, Attorney Nikki Marmol from Tita Sally and Family. Yan. Good morning, tabi sa Pilip mga parantabay. Mga tugang sa bilog na probinsya Canalbay. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Di kung personalan, mga tugang kita po naghahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Miyerkules Santo. Kumusta po kita kabos, ha? So may mga birthday in the morning dyan. May mga birthday ngunyan. Mga tugang ngunyan aldaw, digdi po sa satuyang programa. Happy birthday na lang po sa endo kabos. Miyerkules Santo na. Relax na kita ta. Medyo kwan, ha? Medyo, maray naman ang panahon ta. Maray naman ang panahon ta, mga tugang ngunyan pong aldaw. Ngunyan pong aga, magkakauron ta siring po sa sinabi ko sa endo. Magkakauron ta ngunyan, mga tugang, si dating alkalde Geraldine G. Rosal. Garina sa house-to-house campaign ini ngunyan. Hello, Mayora G. Maray na aga po. Maray na aga po, tabi. Saan po ka mo ngunyan na barangay, Mayora G? Yaw po kami sa Peñaranda. Peñaranda. Digdi po kay Kapitan De La Torre. Mate De La Iyon. Torre. Bari nga, di ka mo picture ni Kapitan De La Torre magbaili. Matibay baga po yan minakuan, mina-choreograph. Iyo. Oh, Mayora, kumusta po? Ansa indong pag-ikot dyan sa barangay Peñaranda ngunyan aga? Okay man po, tabi. Yaon so pagsabat kan sa muyang mga members kan kababaihan kaya medyo maugmaman kita dahil yaon po ang sa indang nahiling tang mainit na pagsabat tigdi sa barangay. Gari at anong oras po? Gari atan po ka mo naglubas kamong grupo tabi sa imong team? 6 o'clock po. Atan ang aga. sa muyang start. Di pa lang po pwede maglamang, Mayora, Pagkatapos po dyan sa Peñaranda, saan po ko madiretso? Diretso po kaming barangay Orosite. Ayun. Po kay BNJPD. Kay JP, kay Cap JP. Opo. Ano man po, sigurado naman, Mayora, may pamahaw duman. Nagpamahawan kami digdi kay Cap. Nagpamahaw din. Talaga, double ang pamahaw. Ali kay Kapitan Ayun po. sa Peñaranda Buda kay Cap JP. Anyway, napapod po ako tabi, Mayora, akan sarong, anong all daw it? Mga perang gari kang Marso pa ito. Na-interview ko si Vice Mayor Bobby. Buda si Mayor Rizal, na-interview ko man kaini regarding dili sa pagbugtak po nindo ki Legazpi City Community College. Kundi ako nasala dyan sa barangay Humapon ini ibubugtak. And gari na sa technical group na ini na para po mag-adal kan siring na bagay. And approve na po ang sinabi ng plano kan sanggon ang panlunsod. Kumusta po ang development tabi kay ni Mayora sa mo pong pagkaisi? Yes po, tabi ang sa kuyang pagkaisi, tama po ito, ini-approve na po baga sa sanggunian, and ang proponent po kaini si Vice Mayor Bobby Cristobal. Yeah. And nag-create na rin po sindaki technical working group na kung sa ini yun na ini ang papasilidad kan mga papeles, especially sa CHED baga, kaibuhan na accredited man po ini kan CHED. Yeah. And so manungod po sa edifisyo, yan ang siguro yaon pa yan sa engineering office. Actually, so site, gari piga-adalan pa rin kung sa Humapon ikakaag or sa barangay Taisan. I see. Opo. Na-interview ko man kayo ni si Mayor Noel kan sa mga 2 weeks ago. Na-mention niya mananggad na
inida po ang tugon niya sa imo na dapat mong tawang kiparayurin kung maging alkalde ka po kan siyudad ni Legazpi? Iyo po, baga dahil nahilingtad talaga ang pangaipo, lalo na duman po sa southern part tangani po bagang dai na magbaraba sa tuyang mga gustong mag-eskwela sa sabi nga ni kolehiyo, magkolehiyo man, maski na ini baga mga vocational courses lang. Opo. Alagad dahol man siguro ang gustong maglaog digdi po sa mga vocational courses. So, yan po kadakula talagang magiging tabang sa tuyang mga kahimanwa na talagang especially duman sa mga kabataan na talagang gusto man na makagraduar kay sarong course bagatanging makatabang man sa pamilya afterwards. Oo. Ikaw ba ka po, Mayora, graduate kang edukasyon, di ba? Teacher ka po, di ba? Yes Teacher ka po eh. Nag-graduate po kitang Education. Oo. Yes, So, maluwas, gari, sa puso mo po talaga ang araw-garing programa pag ikaw po nakatukaw bilang alkalde kan sa tuyang syudad. Well, syempre po, termi ng yaon ng support sa education. And like, naginibukan sa tuyang alkalde, yan mga priority programs na yan, yan po ang pangaipukan sa tuyang mga kabataan. Opo. Maluwas po, na pag na-implementer ni Domeo, tama ba? Saan mga public universities, baga po and colleges ko yan, free tuition fee, kusog duman sa programa kan gobyerno. Maluwas, iyan po, ano po ang kung ngayon, ang direksyon kayo ni Tabi in the future, Mayora? Yes po, iingmahunta po kung kayang i-subsidize kan local government, pwede ta po bagang itaong free ini. And at the same time may mga scholarship man baga po pigatao ang LGU. Iniba ko sa ang direction katong scholarship is so puro pamasahe. So allowance and pangbakal ki mga pangaipo sa eskwelahan. So, kumbaga working hand in hand, libre ka na sa eskwelahan, may diit ka pang subsidize pa kan gobyerno kan ang sa imo mga pangaipo sa pag-aral. So, ibig sabihin po, nasa pipeline na talaga po ini, Mayora, dire na mapugulan ini, dire na mapugulan. Opo, dire-diretso na po ini, approve na po ini kan sanggunian. And kaipuhan talang i-implementar na. Tangani pong enjoy naman kan sa tuyang mga kahimanwa. Okay. So, ang location niya, kung bako sa humapon, dyan po sa Barangay Taisan, kang Legazpi. Sa south muna po, Mayora? South muna. Southern part kang Legazpi. Yes po. Southern part muna siguro kasi siguro budget mabaga na ano man kita kan budget kan LG siguro. So, tapos hindi po nakaplano, in-approve ka ng sanggunian through Vice Mayor Bobby Cristobal. Kung sabihin tabi, Mayora, may nakaalokan na kita kahit initial na fundo po para sa bagay nila. Ano po? Yes, siguro po. Dahil siyempre, kaipuhan ta talagang pondo sa lalo na sa pagpagibukan edifisyo. So, siyempre may allocated amount na yan siguro, pero alaga daita po aram kung how much po ini. Opo. Saro po sa mga sa mga nasabi ni Mayor Noel kang na-interview ko siya na pero po sa gustong iwalat niyang legasiya sa imo sa pagtapos kan sa iyang termino, iyon dapat na po ma-upgrade ini na Legazpi City Hospital. Ano po, sa mo, Mayor, ano po ang hiling mo kay ni ka po maging alkalde kan sa tuyang syudad? Yes po, tama po ito. Henry Tabi, kasi ngunyan po baga level 1 lang po ini and mga minor illnesses lang po ang na-treat digdi. So yan po ang pangaturugan kan sa tuyang alkalde na at least ma-minimize na po baga sa pagralaog sa mga private hospitals na minsan iyuman sa na ang pigaagad tabang sa LGU baga halos surual daw yaong po sa billing sa hospital. Alagad kung ma-upgrade lamang po ining sa tuyang Legazpi Hospital at least may iba nang pwedeng madumanan sa tuyang mga kahimanwa na basta may PhilHealth ka lang
Oo. siguradong no excess payment ka na. Ayun. So, di ba sabi ni Mayor, gusto niya maging level 2 ini. Opo. And sa mga requirements, yung ani sa mga laboratory equipments, parehas po kan CT scan, Aha. MRI, mga dialysis equipment. So, ini po baga kung kakayanon kan Legazpi City Hospital, itatao tapong free ini. Iyan. Siyempre, sa tuyang mga residente sa Legazpi. Wow, okay. Oni po kaya, may nag-text digdi, sabi niya magayon pong plano ni Mayor G na ma-upgrade ang City Hospital. Baka po pwedeng maadalan in the future kung maging mayor siya na ang mga teachers na tabi, libre ang check-up. Mayor G. Yes po, pwede po baga. Mga siyempre, programa din po yan nga to sa mga kamaestrahan. Yeah. Padabaong baga kan sa tuyang alkalde sa tuyang maestra. Actually, sa ibang maestra sa magtaraning na munisipyo na iibog sa to sa mga maestra tata halos sa mga insentibo, mga allowances, talagang pigtatao kan sa tuyang alkalde. And saro man na magayon na programa siguro ini kung ilibre ta ang sa indang churo check-up baga. Iyo. Tama ka, stress naman sinatabi Mayora, di ba? Kaka. Opo, ma-face-to-face na pati. Iyo baga, ma-face-to-face. O nga ni. Okay. Oh, salamat da tabi sa benefits na pigataw kang LGU. May pigko ko ada sa mga public school teachers diyan. Under Mayor Rizal? Usually po, baga pag benefits? may clothing allowance na tatao, Opo. may mga ngunyan po, bagang pandemic, tinawan sindang mga gadget para magamit po sa mga online classes. And pag December, yaon po ang Christmas bonus na di po nare-receive sa kan mga maestra sa ibang munisipyo. Kaya sabi ko, padabaon kan sa tuyang alkalde ang sa tuyang mga maestra. Iyon. Paminsan po, gusto ko man talagang maging maestro na sa public school. Okay. Kan sarong aldaw po, na-mention mo sa imong programa na gusto mong dagdagan po ang mga doktor sa South and North, na northern part kan Legazpi. Napag-araman tabi, may Mayora G na, ikaw kita nyo niyang mga existing clinics dyan sa South, lalo na po sa barangay Bangkiruhan. Diyan sa North baga, ikaw dyan kilaying in, may napag-araman ako na may laying in dyan sa North. And apera nga ni Kayan. Oo, ikaw pa sa ibang mga barangay tabi na mga lying in. So, ano po ini ang plano nindo ka ini sa kung ka maging alkalde tabi, Mayora? Yes po, ini po baga padagos-dagos ang operasyon kay ini tabi Henry. Alagaday ko lang po aram kung anong schedule kan doktor diyan. So, yan nga ni po kung sakaling igwa kitang enough na funds, madagdag po kitang mag-hire kay doctors. Tanganing at least tamang oral daw igwang naka-assign na doktor duman po sa South and North na parte kan sa tuyang syudad. Tanganing day na po baga bumaba paligdi sa sentro, tanganing lamang magpa-check up. Yan po ilingon ta papagadalan kung kaya kan LGU giraray na mag-hire kay mga bagong doctors, tangali pong makapag-service sa tuya. Yeah, pura saro pa po ini bagang mga laying inta, saro sa mga aktibong niya na dako lang nga nag-aaraki Mayora. Ayun po. Kaya ito po, baga kasi, ini baga sa naging priority project na ito dahil narumduman ko sa pigbawal po baga na kan DOH pangaki sa mga harong-harong. Lalo na sa partera. Ayun po. So pig ano baga kan DOH na dapat certified midwife lang talaga ang dapat magpaaki. Kaya ini po sa mga naging programa ni Dr. Gallego, tangi pong kumbaga matugunan. So mga ipo as in pangapudan kan DOH ka sa mga LGU. I see. So nagpunin ni Mayora po, kanikan alkalde? Ining programang ini? Opo, ining mga laying ins? Opo, from 2010. Opo, although may initial na po yan kahit dati si Mayor Noel, napadagos na po dahil ini talaga pangangaipo that time. I see. So karapat dapat palang ipagpadagos mo talaga ang mawalat ni Mayor Noel?
Well, kung yan po tutugutan kita giraray kasi Mm. to yung mga kahimanwa, Oo. yaon lang po kita to offer our service Oo. sa Ligas Peños. Ito naramdaman ko kayo dyan sa Buyuan, buda, sa Taisan. Iga pa dyan ki clinic may lying in dyan sa Taisan area, buda Bangkiran area. Sa Bangkirohan po ayo. Oo, naramdaman ko man agad, buda. Paminsan naka-duty dyan si Mrs. Ayo po. Oo. Ayo mananggad. Oo, sa lugar na iyan. So inip pa lang, ko lang po naraman na naging alkalde ka, sa imo nagpulin, hanggang man sa magbalik si Mayor Rosal, continuation mo yan ining programa para sa Opo, maternal baga, protection kasi sa mga kababayan. Gabos na barangay Iguanang Lying In, kaya nga ni, dahil ini po baga so talagang programa kan DOH. So, at least nag-ano kita sa pangapudan ka national government na ipagbawal na sa mga pangaki sa mga harong-harong. Yes. Yung manang ganun, ang kitrabaho, ano yun sa mga partira ba kito, kaya uso? Yun po, Buda sabi man sa kan mga DOH. partira. Oo. Kaso medyo delikado man po baga ito, tabi Henry, po. Okay. Unay Mayura, may nagdetect ako digdi. Sa DAP pala, naghahalat na lang para sa permit to operate. Ongoing data bank improvement kang lying in sa barangay DAP? Legazpi? Ayun po, siguro. Opo. Iyan baga saro man sa mga ano pa ni Dr. Gallego Oo. na makagan pa din dyan sa, kasi nawara po baga suya on digdi sa City Health Office. Iyo Sulayin mananggad. digdi. So, buot niya, gari na kaano ito si Dr. Gallego Oo. na digdi nga ni sa barangay Dap-Dap. Oo. Kaagso sa LGU. So, ayun yung mga nearby barangays in the future. Manginginabang kayo ni, in kaso kung maging operational na po yun na lying in man dyan, clinic sa barangay Dap-Dap, Legazpi. Opo, totoo po yan. Okay, now, sa patabi mayor ang gusto kong i-apot sa imo, hindi pong may kinaraman sa kwan, may kinaraman digdi sa ano ini, dakul po kayang mga kababaihan ang nawaraan din trabaho. Although, ani ba gustong magkatrabaho? Yan yung maiwasan ang makatabang sa mga agum. At although kan sarong 2 weeks ago may mga gigibo kakainin ng mga programa sa kababaihan sa Legazpi. Ano po ang plano mo para ma-enhance lalo ini? Yes, Matabi Henry, last Women's Month po baga, nag-igwa ang Legazpi City Women's Federation Kipa Training, duman sa liniment and bomb making, magayunon po talaga ini. Maski ako talagang nahiling ko sa potential kay ini and talagang magayon ang suginamit na ingredients. And ini po, napag-urunan mina ni Councilor Beth Munoz dahil siya po baga ang Vice President. Kung sakasakali na kita pala doon giraray na maging magtukaw dyan sa lokal na gobyerno, iingwahon mi na matawan ki kadakol pang training sang sa tuyang mga kababaihan. Mahanap po kami ng mga pwede pang pagkakitaan kan sa tuyang mga kababaihan. Tangani pong makatabang lalo na po sa pang-urual daw lamang kan pamilya, makatabang lamang sa agum. Ano po, naka-plano na po ini. Kaya siguro, yan, kung sakali, or maski nga ni kung sakali di kita, yaon man giraray ang pagmangnutas sa mga kababaihan. Yes. Opo, tam. Ano ini mas magakunan mga misis may trabaho ta. Lapig ka para iwal kan mister. Magatabang lamang maski sa pang-urual daw na pagkaon. Iyo baga po. With that, saro sa mga nadadamog po sa imo na pigtataramo sa pag-ikot mo sa mga barangay, kayo po na magkaigwa ki investment sa tawo, Mayora G. Pwede po gano'n na damog ko sa imo sa candidates forum taga ito na. Ang ini pong supigtaram ko pong investing in people. It is about, sabi po nga ni sa edukasyon, dapat makusog ang sa tuyang pundasyon sa edukasyon dahil ini man sa makakatabang sa tuya lalo na sa mga kasaradayan, tangani magangat lamang ang sa indang buhay. Ano po, kaya yun na nga ni po inisu pag padagos takan community college kung sakasakali. Ano po, and sabi ko sa health man dahil saruan po baga sa mga
ano yan, tao baga, yung ang health. Sabi nga ni health is wealth. Yeah. So, kay puwan pangatamanan ta ang salud sa tuyang mga kahimanwa dahil saro man ining investment kan sarong tao na magkaigwa ning maray na salud tanganing padagos-dagos ang paghanap buhay. At iyan po subuot kong sabihon katong investing in people. Ay, si Opo. Oni Mayor, may text digdi. Hali sa senior citizen sa Barangay 19. Go lang ng go, Mayor G. Yun. Salamat po. Mga taga Barangay 19. Pero may saro pang text digdi. Sa mga senior citizens pala, kumusta na po ang plano mo, Mayor? Agad na-mention mo man tabi ni pag-abot sa Social Protection Program mo tabi. Yes po, itong pigapod ng social pension po, baga, ini po baga duwang klase. So mga senior citizen na talagang may mga pension na from SSS, GSIS, ini po bako na sinda, ano tawag dito, applicable kumbaga dahil na sinda pwede naman sa social pension. Ining social pension na piga-apunta, ini po sa mga warang-wara talagang nakukuha ang pension. Any pension giving entity. So ini po ang subsidize po bagakan national 500 a month. Alagad tabi Henry, ini diit pa man lang so natatawan na beneficiaryo. Yeah. Ano po, so mga qualified na mga beneficiaryo, halos diit pa, hindi nga ni kabanga ang natatawan. So, ang buot mi po kuta digdi is maubos ta na. Nanganing, ang iba nga ni, sabi, nag-aalak pa nga yan na mawara. So, sa sarong beneficiary, nanganing makasalida siya. Makamuro mundo po, baga. Yeah, po. So, actually, ini saro man na agenda po baga kan sa tuyang alkalde kung sakali siya po tatawan man ni pagkakataon na makatukaw dyan sa probinsya. And sabi mi pagtarabangan ta ini from province and sa mga local governments kan Albay, pagtarabangan na matawan na kan mga social pension ang sa tuyang mga senior citizen na mga qualified kan social pension. Siguro sabihon po, pag ika maging alkalde, pag nagugurang kita digdi sa Legazpi, kung talagang de ka talagang iba ngayang piga-asahan, may makukuha po mayora sa syudad ni Legazpi sa lokal na gobyerno in the future. Ayun po. Alagid ini baga tabi Henry 500 man sa baga iyo po. Sa diton. Kaya ani sabi may kung sakasakali kakayanon kan pondo buot may ining dagdagan. Iyo. So pigtatao ka national dagdagan taman gira. Social pension ito di ba? So 1,500 pesos nag-agi sa DSWD. Ayun po yan. Oo. So madalaganin do. Pwede po kaya tapong magtawan kitag 20 mil kada saro? Sabi pag nag-idada ki 101 1 million. 1 million baga di ba? Pag nag-95 ka, 25,000. So piguro naman yan na batas, di ba? Pero di man kimaraot kung mga turugan baga po. Anyway, basta so gari. So kuan sana tama lang ayon sa batas ang pwede tang ma-share sa senior citizen sa maabot na daw. Ayun po. Opo. May mga nakaurong kaya po akong mga negosyante digdi sa Legazpi. Medyo aloy-aloy na pala mayor ang tax code ta sa satuyang syudad. Kung ikaw po maging alkalde, ano po na ang plano mo digdi? Pwede daw na ma-revisit gararay ini tabi o tugma pa daw ini sa presenteng sitwasyon? Actually, saro po yan din sa satuyang mga agenda na kaipuhan tax revenue code kan Legazpi City. I-review ta po kung sakasakaling may mga sabi nga ni kasabay po baga dyan sa mga local revenue kan local government na pwede pang pagkakitaan tangani po bagang magtaas pa ang satuyang pundo kan syudad. So iingmohan ta po na maging kumbaga workable ining mga investment opportunities ta po lalo na sa pagdagdag ki or pagpadagdag ki pondo kan local government. Talagat ilingon ta po kasi may mga nagreklamo baga so sa tax da akan mga sa business mataas. Iilingon ta din po yan kung talagang totoo yan. Anyway, sa iling ko man po daiman siguro about sa mga taxes sa business.
kasi may matrix man po bagayan. Iyo po. Susunod. Kaya sa iling ko, dayman. Pero ito po mga so sabi ko nga ni mga revenues, local revenues kan syudad na pwede tang ma-revisit na nga ni po bagang mas makusog ta pa ang revenue kan local government. Okay, may text digdi sabi ni 1581, Sir Hen, maray palan programa ni Ma'am G. Sana po siya ang mangga na mayor sa Legazpi. Thanks po. Reaction, Mayor. Salamat po. Salamat po. Talaga. Women's group daw sa Barangay Uno. Nagdadangugon yan. Thank you. Good luck God po, bless po sa inyo. Mayora. Opo. Mayor, din na pa ako magparahalo sa imo. Taaram ko maikot ka pa dyan sa Barangay Oro site. Ano po, Holy Week Sige po. bagangon yan po, Miyerkules Santo. Paano po ang sa imong kakuan? Siyempre, Katoliko ka. Ano po ang sa imong plano? Asin ano po ang mensahe mo sa mga Legazpi niyo po ngunyan? Sa Semana Yes Santa. po, since we are commemorating the passion and death of our Lord, yaong kita sa Semana Santa, and kami nga ni medyo nagigilty kita today, kita nakaka-join sa mga activities sa simbahan. Alagad, syempre, siguro sa aga, wala naman kami. Opo. Pangalo man sa aga. And syempre, pigtugutan na po mga kan local government ang prosesyon. Pero alagad, syempre, dapat mag-ingat pa rin. Sabi nga ni Mayor, wear your mask. Always. Kasi may mga bisita kitang from other places. Kay puhan man giraray mag-ingat-ingat pa rin. Iyo kadakol na pong mga kwandigdi, mga dayo, mga Tagalog eh. Kasapon nga nahiling ko sa sawangan. Kasi at least, di ba, mga nagbibisita, mga balikbayan, mas nakakadagdag pa yan kan sa tuyang giraray kan sa tuyang ekonomiya. Kaya lang, syempre, yaon man giraray po baga kita sa pandemic. So, kaipuhan ta din mag-ingat pa rin. Kung siguro nag-healing kita ng barita duman sa China, nagpupuo na naman. Iyo. Kaya medyo makaandal. Pero siguro ipag-arang ta na sana na dahil na ini maglakop pa sa buong mundo. Iyo po. So ingat-ingat sana po kita digdi, lalo na sa lokal. Opo. Sabi kan sa rotang texter, Hen, pagkatapos kong madangog ang mga programa ni Mayora G sa mga interview mo, di akong duda na dapat ako sa dati sana. Reaction, Mayor. Salamat po. Salamat po. Dati sana. Dati sana pala. Okay, Mayora, salamaton pong maray. Mensahe po sa mga taga-Legazpi. At least baka may gusto ka pong i-share. Unya na pagkaaga po, bago kita ka-buhian. Thank you very much, Tabi. Gusto ko lang po magpasalamat sa gabos na mga barangays na naduman mina. Salamat sa padagos na mainit na pagtanggap sa samuyang grupo. And rest assured po na kung sakali kita giraray makaluwas, yaon man giraray po ang same na pag-gobyerno na tinao sa tuyakan sa tuyang alkalde. So, salamat po sa padagos na tiwala. Salamat. Opo. Thank you so much po, Mayora G. Yeah. Okay, bye-bye. Thank you. Mga tugang, former Mayor Geraldine Rosal sa sayang kasimbagan sa nagkapira niya itong mga kahaputan po niya na pagkaaga, may kinaraon. Ay, nagandang po nindo ito, di ba? At may kinaraman dyan sa Legazpi City College. Legazpi City College. Kaya ako, Jing, pag ako nag-retire, Jing, dapat matapos ko sa kuyang pag-eskwela, giraray ta. Diyan kita magpuro part-time. Legazpi City College, kung bako na dyan sa North, kung bako dyan sa Taisan o dyan po sa Humapon area, pwedeng maibugtak mga tugang siring na bagay. Natatanda nindo, na-interview ko kan si Vice Mayor Bobby, interview kan si Vice Mayor Bobby, right after na ipasa yan sa sanggon ang panlunsod. In-approve yan. And then, kung di ako nasasala, si Ange Galero ang nag-report mismo sa kansa kuya. And afterwards na interview nato si Vice Mayor Bobby, saro sa mga breakthrough baga sa tuyang syudad, mga tugang na may pagpapadagos ang pagbugtak nin mga nin public school, nin saro sa mga community college na mga pagtatao po nin libreng edukasyon. Libreng edukasyon. Oo, digdi po sa katuyang syudad. Okay? So, nadago po nindo, di ba pang mga isyong niya, mga kahaputan dyan, tungkol tabi man sa plano, kan sa tuyang alkali. Basta, sabi niya, ipagpapadagos lang ang programa
nanapunan. In fact, yan man, kung nadagon nito sa interview kay Mayor Noel, yan man sa tugon niya. Hinapot ko siya kung tugon niya kay Mayora, iyan po ang sayang tugon na ipagpadagos ining mga mawawalat niya pagkatapos kan sayang termino sa Hunyo 30 kung tiwalaan garay kan mga Legaspeño si Mayora G na magkapot bilang alkalde kang siyudad nin Legazpi. Okay? Taon-taon sa muyang pagbabalik, ang simbag ni Mayor Noel Rosal, mga tugang sa isyo, may kinaraman po sa mga kaso o basin iyan na reklamo tungkol po dyan mga tugang sa asistensya sa mga senior citizen asin po sa transport sector. Ang mga baretang yan, hatod po sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Tando ay ginto, ibang ginto. Ferrex B Complex. Kapag busy, take Ferrex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Nata si Governor Al Francis Bichara Mangiraray. Si Governor Al Francis Bichara sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Bichara silensyo pero nagtatrabaho para sa mas ikakarahay kan mga albayano. Sa iyang tinawaning importansya asin pinakusog ang sektor kan agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigpaplano pa sa nakang iba, pigigibo niya na, serbisyo, progreso, siguradong garantisado. Kay Governor Al Francis Bichara, Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawag kita'y lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tunay siya sa kanyang serbisyo. Si Alvarizo ay may prinsipyo. Maaasahan nyo sa konseho. Kay Councilor Al ay may pagbabago. Kikilos para sa progreso. Si Alvarizo, kaibigan ng bawat Legaspeño. Si Alvarizo, tapat, subok at may puso. Si Alvarizo, si Konsehal Alvarizo. Lucky Manzana po! Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra! Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra Tres Suertes promo, lucky hanggang dulo! May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos, free Hinebra product. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos.
May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Ginebra Tres Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an unemployment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod, and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamlo, laging handa, Quezon City. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa oral daw, mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bye! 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 Oh, ano na naman? Ano nga ni ito sa numero kan Ako Bicol Party List? 18. 18 ang numero sa baluta kan Ako Bicol Party List. 18? 18! Yan ang hanapon mong numero sa baluta sa lindong kan mga party list. Ah, tatandaan ko na. Numero 18 ang Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Is paid for by Ako Bicol Party List. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good, so good. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always safe sa feeling mo. Samakdo, always yan ang feeling ko. Inanang 4P si Laila de Lima, EJK at kurap nilabanan niya. Ibabalik ang hustisya at pag-asa, lahat tayo'y tumindig at makiisa sa laban ni Laila. Lopez, 4Ps beneficiary. Salamat, Senator De Lima, sa pagpasa ng batas sa 4Ps. Number 18 sa balota, Laila De Lima para senador. Political advertisement paid for and by Laila De Lima, Phil Garcia Tower, Quezon. Ako ang voice talent na umiinom ng branded na gamot. Ako ang voice talent na uminom ng generics. Ako, hiyang sa branded. Ako, sa Actimel Generics. Pareho lang kasi ng active ingredients. Magkasing bisa. Pero sa generics, malaki ang savings. Sulit. Talaga ba? Kahit subukan mo pa. HMCs. How much? Hindi. Help me. Pautang naman. Sa dekalidad at di mahal na generics, dito na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Banwang Santo Domingo, bigyan na kita sa dati sana. Mayor Jun Aguas, numero 1 sa balota. Mahigos asin may prinsipyo. May napatunayan na, iboto ta, liwat. Mayor Jun Aguas, aksyon agad. Tama higos matinabang si Mayor Jun sa banwaan. Idol kang mga kabataan, idol kang mga gurang. Ang Banwang Santo Domingo, dagos pa ang kauswagan. Taining si Mayor Jun, mina-aksyon tulos iyan. Si Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me, Jun Aguas, manggiraray. Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W,
willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Iba-ibang kulog. Babanatan ko, nin makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abad. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Mga tugang, sabi ko sa Indo Kasubago, si dadangog itataram ko sa Indo ang naging simbag ni Alcalde Noel Rosal, mga tugang sa naging issue, may kinaraman po diyan sa pagpapaliwanag sa iyakan Commission on Elections. In fact, kasuhapon, after po na magluwas ang mga baretang yan, pigahanap na baga si Mayor Noel, digdi po sa tuya na programa, mga 9:30, nag-text po sa kuya si Alcalde Noel Rosal. Pigahanap mo da nga ako ray. Siguro may nakataram kay Mayor. Nga niya ko iyo po regarding duman sa surat sa Indocan Commission on Elections. Puda po sa question sa imo kang saro sa mga kandidato sa pagkakonsyal digdi po sa Legazpi na nasa Team APG base po duman sa report ni Luen sa tuya kasuhapon. Sabi po mga tugang ni Mayor Noel, ini po usually day ko pigigibo ini ha. Usually ang sa tuyang practice sa programa piga-apudan ta para sinapoon magtaram, no. Kundi sabi ni Mayor Noel kasapon sa kuya, aram mo ngayari day ko pa ngayon nare-receive ang kopya kang bagay na iyan. Kung kaso ngayon o kung ano man yan, as of yesterday, day niya po nare-receive pa sa kopya. Kaya sabi ni Mayor Noel,
mga tugang, dahilan nga po ta legal question iyan. Dingo na nga po ako mapaluwas nin pahayag o opinion regarding yan. Ako man nga akong abogado, pero nga habang na akong magparataram tungkol nga sa bagay na iyan, nadidipinsan ko sa kuyang sa diri, taday niya pa man po nababasa, sunatura, mga tugang kan complaint laban sa iya. Ayan po ang sabi niya sa kuya, true text ha, katext ko siya kaswapon, mga between 9:30 and 10, katext ko siya. Sabi, pakisabi mo na lang nga sa ere, sa mga parantabay mo, na dingo na nga ako masimbag kanta. Kay puhan nga ka ang legal na pag-aadal, sa legal nga ang ipinagreklamo ninda, sabi niya, ang term niyang ginamit, mali lang ha, talingon ko sa sa kuya ni Mayor, ang ginamit niyang term sa kuya kasuhapon, question legal nga yan. Question legal. Kaya sabi niya, dengo na nga po ako ma-tawnin reaction. Pakisabing na lang nga on air kasi legal ka mo yan. Usaping legal da yan. Kaya hanggang po sa day yun nare-receive mga tugang sukopya. Sasabi niya, as of yesterday, nakatext ko siya, doon niya po na-receive sukopya kang complaint da kontra sa iya. Kaya nga kung ma-receive ko ngayon, pag-adalan ta nga yan. Kung ano nga ang pwedeng gibuhon, asin nga po kung ano pwede tang isimbag nga tugang sa tatabi, mga tugang sa bagay. Nga ko yun, pwedeng ikan magtaram sa ere. Ikan na nga yan magtaram. Di ba? Ikan na nga, usually sa practice ko tabi sa broadcast ko, bako ako dapat kung nagsuyo sa tong alkalde na, di mo na siya mataram, para po sa fairness kan sa tuyang pag-istorya. Sa kasapon baga nagluwas na bareta yan, di ba? Pag-report ni Lowen sa interviewed Congressman Pido, mga tugang tungkol sa bagay na yan. Kaya sabi ni Mayor, dengon na nga po ako masimbag o mapaluwas kaya ano mo na opinion sa bagay na yan, tayan nga po usaping legal. Dahil ko pa nga na-receive ang kopya, kaya nga deman niya ako kakasimbag dyan. Relaxa na nga kabong mga, taraban mo nga pag-isabi nga na relaxa na nga ang mga tagaligas pingo na. Sa di nga magparakidit. Di magparadit. Kung ano man dayan, sisimbagon mga tugang ang issue na yan na pinagbabarabad po sa iya sa tuyang alkalde, kay mismong kay alkalde Nobel Rosal. So kung magini po bilang sarong taga-media, taga-broadcast mga tugang, ito sulado niya. I have to report that to you para po maraman nindo na dengo na po mapaluwas ki opinion si alkalde Nobel Rosal o kasimbagan diyan hanggang da po sa day niya pa nababasa ang natura o kaya ang laman mga tugang kang reklamo kontra sa iya. Okay? Bueno. Sabot? Okay. Mga tugang, mabalik po ako dyan na hapon alas 3 sa programang Pinkyon. For the meantime, ang masunod pong mga programa ngunyan, iyo po si Reverend Father Alray Compuesto. Mataw po siya ng refleksyon, mga tugang para sa ngunyan na Semana Santa. Ang tabayan ng punindo yan, mga tugang may ang pahayag kan sa tuya tabing imbitadong Padi Amigo Tiny, mga tugang madangog po, mapahayag po kan sa ang reflection para po sa ngunyan na Semana Santa. Okay? Standby na lang po dyan. Madangog po nila makalipas lang kayo ng oras po sa Pilipinas. Alas 8:40 na po nin aga. An oras hatod sa Indokang RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin